Mae brenin draw yn Llundain yn chwalu ein gobeithion, dinistro ein cartrefi a pholu ein breuddwydion. Mae rhaid i mi ddeffro o Cymro a Chymraes i frwydro dros ein gwlad a chanedd fel un y llais, fe godwn faner Cymru a'i chwyddion y chelfru, uwch bob tŵr ac uwch bob tar a dewch da fi. Owain Glyndŵr eich tywysog chi, Owain Glyndŵr ein tywysog ni. Melordiaid Casymers yn ein trin i gyd yn wael, yn bygwth ac yn bwlio ar cyfan yn ddisail, yn codi trethu uchel ac yn hawlio ar ein tir. Ni allaf gymryd mwy o hyn, ni di dioddef yn rhy hir.